12 minut po godzinie 8, a w studiu ze mną jest Michał Jeliński, kierownik wydziału Kulturę, Spółę z Nowych Sprawów, Promocje i Turystyki we Wejherowie. Witamy serdecznie. Witam serdecznie. Dzisiaj rozmawiamy na temat Verba Sacra, czyli kolejnego spotkania z cyklu modlitw katedr polskich. To już 173. spotkanie, jeżeli mówimy o tym kontekście ogólnopolskim. Natomiast w Wejherowie po raz który się spotykamy? W Wejherowie spotykamy się już po raz 14. I jeżeli chodzi o, widzimy te liczby, 14, a 173 spotkania, wydawałoby się, że to po prostu kolejna lokalna wersja tego cyklu, który rozpoczął się w Poznaniu w 2000 roku. Natomiast wejherowską edycję Verby Sacry parę rzeczy wyróżnia. Jakie to są elementy? Przede wszystkim wyróżniają silny akcent regionalny w postaci języka kaszubskiego. Ja może powiem, jak to się stało, że Verba Sacra zawitała do Wejherowa. Cały cykl, pomysł powstał w 2000 roku w Poznaniu dla uczczenia rocznicy chrześcijaństwa. Był to duży projekt artystyczno-naukowo-religijny. Wtedy czytano 12 tekstów, utworów w formie uroczystych recytacji, a otwierał tę prezentację Gustaw Holubek księgą właśnie Kocheleta po polsku. I tu ciekawostka, w tym roku zostanie zaprezentowany ten stary materiał archiwalny również. Ale w 2003 roku Biblia Kaszubska powstała w Poznaniu. Jakie było podłoże? Reżyser Przemysław Basiński, który był pomysłodawcą całego projektu Verba Sacra, dowiedział się, że ojciec Adam Sikora jest wejherowianinem, że Danuta Stenka jest Kaszubką, że ojciec Adam Sikora zajmuje się przekładami na język kaszubski i zaproponował właśnie przetłumaczenie fragmentu Ewangelii. I tak w 2003 roku w grudniu w Poznaniu została zaprezentowana po raz pierwszy Biblia Kaszubska. Pani Danuta Stenka przeczytała wówczas teksty ewangeliczne, tak zwanych Ewangelii Dzieciństwa, według świętego Mateusza i świętego Łukasza. Miesiąc później, w 2004 roku, w styczniu w Wejherowie, już ta wersja trafiła do Wejherowa. W Wejherowie troszkę wzbogaciliśmy oprawę muzyczną. Pani Witosława Frankowska zaprosiła kolegów muzyków z Pomorza. Wsparł tę prezentację chór Szkoły Muzycznej i 2004 rok, 19 stycznia, to jest początek Biblii Kaszubskiej w Wejherowie. No i tak ta cała impreza rozrosła się, cały czas spotyka się z dużym zainteresowaniem. Jacy artyści w tym roku wystąpią? No i właśnie jakie będą wyróżniki tegorocznej edycji? Tegoroczna edycja już od 2011 roku to są teksty Starego Testamentu tłumaczone przez ojca Adama Sikorę z języka hebrajskiego na kaszubski. Była księga psalmów, była księga rodzaju, była księga wyjścia. W tym roku mamy księgę Kocheleta. Ciekawostką jest to, że ona jest jedna z najkrótszych ksiąg biblijnych i usłyszymy ją w całości. Czym się wyróżnia? Przede wszystkim bardzo znanym mottem, taką powtarzającą się frazą vanitas vanitatum, marność nad marnościami, wszystko marność. Można powiedzieć, że jest to taka potężna, czy duża bardzo refleksja nad życiem, nad przemijalnością życia i jego ulotności i ulotności świata. A więc będziemy w takim dosyć nastroju mocno refleksyjnym słuchali kolejnej prezentacji Verba Sacra. Co wyróżnia w tym roku prezentację? Cezary Paciorek, nasz od wielu lat współpracujący z projektem kompozytor, artysta, na każdą prezentację przygotowuje specjalną kompozycję. W tym roku również był, że tak powiem, umotywowany tymi przesłaniami księgi Kocheleta. W programie widzimy, że wzbogacona będzie właśnie wersja muzyczna. Zaprosił wielu instrumentalistów. Mam nadzieję, że kolejna prezentacja zakończy się sukcesem. A jak wiemy, Verba Sacra w Wejherowie rozwija się bardzo mocno. Sami projektodawcy projektu, pomysłu twierdzą, że jest to chyba najlepiej rozwijająca się część całego projektu Verba Sacra. Około 12 000 osób w Wejherowie Verbę Sacrę już obejrzało. No to są imponujące liczby, więc może spróbujmy znaleźć gdzieś jakiś powód, dlaczego to zainteresowanie nie słabnie, dlaczego od tylu lat Verba Sacra przyciąga osoby z całych Kaszub, bo to nie tylko wejherowianie tam przybywają. Oczywiście
Werba Sacra rozrosła się już do projektu i pomysłu ponad wejherowskiego, na pewno regionalnego. Myślę, że jest kilka powodów dla tej popularności. Wydaje mi się, że bardzo uniwersalna tematyka. No, umówmy się, że prezentowane materiały to jest coś, co jest fundamentem naszej kultury, naszego naszej no może nie codzienności, ale jest to kulturowa podstawa. Po drugie, poziom artystyczny. Cały projekt, można powiedzieć, opiera się o główną aktorkę, która prezentuje Werbę Sacra, więc panią Danutę Stenkę, która sama często podkreśla, że jej język kaszubski rozwija się wraz z tymi prezentacjami. Kiedy rozpoczynała na początku, pamiętała tylko język z domu, język dosyć potoczny. Z każdym rokiem w miarę bardzo intensywnych konsultacji z ojcem Adamem Sikorą rozwija język, bo wiadomo, że teksty prezentowane to są teksty literackie, teksty poetyckie, tak jak w psalmach, i tutaj była duża trudność. Dla odbiorców też postanowiliśmy wprowadzić pewne ułatwienie w postaci dołączania tekstów po polsku, bo nie ukrywajmy, że jednak literackie teksty poetyckie psalmów nie są powszechnie znane i chociażby nawet w języku kaszubskim dla osób znających bardzo dobrze język kaszubski nie do końca mogły być zrozumiane, co nie znaczy, że nie były rozumiane, ale chcieliśmy przybliżyć w ogóle treść i to, co tam właśnie się znajduje. Tak jest, tym bardziej też ta polska wersja jest przydatna, bo Werba Sacra budzi zainteresowanie nie tylko nas Kaszubów, ale także myślę, że osoby z zewnątrz są tym zainteresowane. Ja tylko dodam, że korektą językową zajmuje się w tej chwili magister Danuta Pioch, więc czuwa nad tym, żeby faktycznie teksty Pisma Świętego były poprawnie zapisane i wyrażone. Teraz no, pozostało nam spytać, kiedy i gdzie się widzimy. To, żeby tutaj podkreślić, widzimy się w poniedziałek. O której godzinie? A więc w imieniu prezydenta miasta Wejherowa, księdza prałata Tadeusza Reszki, Wejherowskiego Centrum Kultury oraz Uniwersytetu Adama Mickiewicza i wszystkich twórców tego projektu zapraszam wszystkich do Wejherowskiej Kolegiaty w poniedziałek na godzinę 17. Tede bundzama mogle poznać słowo Boezi po kasiepsku, ksanga kocheleta, łepiąty popełnił w poniedziałek we Wejherowści Kolegiace, a mego z Michała Jelińścim, kierownika Wedzylu Kulturę, Spóle z Nowych Sprawów, Promocje i Turystyci. Dziękujemy bardzo. Dziękuję bardzo. A teraz zjeść rzeka tako niespłodzywno, tazie Paweł Ruśkłewści, ja ci go znajemy z naszej anteny, tyś bundze w poniedziałek spiewu, także chcemy jego głos, co przebyciec chłec, perzynka insi repertuar, jak ten, co uciejemy w poniedziałek.